Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, htani htana asak a hkrun lam hta e, tsawra ai myit hta e lam woi ya nga ai Madu Yesu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, ndai shata man lahkawng gaw anhte tsawra myit a lam hpe e anhte law law lang tsun let e, tsawra myit a npawt Karai Kasang hpe e chyeju dum shakawn ai hte rai nna, tsawra myit a npawt Karai Kasang gaw anhte hta e rai nga ai, anhte mung shi hta e rai nga ga ai, ngu ai hpe e myit dum rai nna, dai tsawra ai lam, tsawra ai myit ni hta e anhte prat hkrun lam hpe gaw gap, anhte a makau grup yin hta e dai lam ni hpe shadan shadawng nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai, ngu ai kashu kasha ni tai lu na matu, anhte myit n-gun la nga ahkying aten rai nga mali ai re ai. Ya dai ni anhte IKBC America mungdan hta e gawde sa wa ya 10 ning jan ngu ai ladaw hpe anhte hkawm sa nga ahkying aten re ai. Dai zawn re ahkying aten hta e anhte bai nhtang sumru dat ai shaloi, anhte hta e shakawn kungdawn n ma, tsun dan pyi n dang hkap lep na daram re i, tsun dan n hpra re shaman chyeju lam ni anhte law law hpe anhte lu la na rai ga ai. Anhte hkaw di kyet di n rai nga ai. Karai Kasang a tsawra matsan dum ai lam hta e anhte prawn ga ai re ai, anhte tsawm wa ga ai re ai, anhte galu kaba wa ga ai re, ngu ai lam hpe anhte myit dum dat yang, dai makam lam hta e anhte grau nna anhte prat hkrun lam hpe matut nna shangang shakang ai hte rai nna, e, Karai Kasang a chyeju a majaw anhte hkrung lu ni rai ga re majaw, Karai Kasang a matu grau nna ngai gara hku nawng jau lu na ngu ai mahkrun hpe madaw, anhte tam ai baw, anhte myit n chyan shaw ga, ngu na ga saw mayu ai. Ya dai ning anhte du na 20 ya shani i, March shata 20 kaw na, 21 kaw na, 24 du hkra gaw, anhte Indiana ni nambat langai lang rai nna, anhte kasa hpawng hpe anhte hkap bawp hkalum la ra ai ahkying aten ladaw mung re ai. Makau grup yin hta e kalang lang i na wa nsen ni hta e myit wa ten, madat wa yu ten hta e, ndai loi nau manu wa baw masa loi pawk ai lam ni mung kalang lang kra i. Kalang lang anhte grai ba dum wa, kalang lang anhte grai na i n dang n ngut ai zawn nga hkam sha aten mung gaw nga na re ai. Rai timung, dai zawn re ahkying aten hta e ngai ndai zawn rai nna prawn lu ai, ndai zawn rai nna pra lu ai, ngu ai lam hta e Karai Kasang a chyeju gade daram nga nga ai. Satan gaw anhte hpe Karai Kasang a magam bungli hta e lanyan mat na matu, lagawn mat na matu, n kam mat na matu, shalut na gaw Satan na lit re ai. Dai zawn re ahkying ten hta anhte gaw Karai Kasang a majaw anhte hkrung lu ga ai, Karai Kasang a majaw anhte tsawm lu ga ai, galu kaba ga ai, ngu ai lam hpe myit dum nna, ngai Karai Kasang a matu ning rai kyin ai yak ai lapran hta e anhte gara hku rai nna daw jau na rai ga ta? Anhte 25 ning ngu ai hpe myit shingran ai, 50 ning ngu ai hpe myit shingran ai, anhte hkawm sa nga ahkying aten hta e, Karai Kasang gaw nang ngai anhte a na lata amu lam ni hta e, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, anhte hpe jai lang na matu jin nga Karai Kasang re ngu hpe myit dum let, dai ni gaw mungga ga baw hpe mung tsawra ai hte daw jau ga, tsawra ai myit hte daw jau ga ngu ai ga baw hte na nu wa ni hpe n-gun jaw na matu ga saw mayu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, magam bungli ngu ai hpe e anhte dinghkrai ni a na sanggawm sa lam a matu anhte shakut ra ga ai. Anhte dinghkrai kaw na dinghku ni a matu anhte matut na majen je ra ga ai. Dai kaw sha n ngut ai. Anhte dinghku ni shang lawm nga ai. Anhte a na nawku hpung, maga mi hku tsun ga nga, shinggyim wuhpawng a na matu anhte shakut shaja ra ga ai re ai. Dai gaw shinggyim masha ni a na bungli galaw ai a na lam madung rai nga mali ai re ai. Tinang a matu sha mi rai rai, dinghku a matu sha mi rai rai, shinggyim wuhpawng a na matu sha mi rai rai, anhte magam bungli galaw ra ga ai. Dai zawn re ahkying aten hta e, anhte nlang hte na sanggawm sa lam hta e ndai gaw, masha na matu i, tinang a na matu sha galaw kau ai. Shing rai yang, dinghta mungkan ga ntsa na jahkring jahkra sa pra na matu sha anhte galaw nga yang, anhte prat hkrun lam na magam yi nga ma na asi ni gaw, lani mi na nhtoi hta e, jahkring jahkra re a matu sha anhte kre nna maga mi hku tsun ga nga, sum ai ngu na anhte mai tsun ai. Dai ni nang ngai anhte hkrang shapraw nga ai magam bungli nlang hte gaw, dai htani htana a na matu du hkra ngang grin let e, shi a na hpung shingkang hpe shadan shadawng ai ngu ai lam hta e, anhte hpe Karai Kasang jaw tawn da aten tawng ya mi hta e shakut shaja dat ai a na asi gaw, gade daram akyu pru ai ngu hpe dai ni mungga hta anhte matut na n-gun atsam la wa na re ai. Dai rai majaw ya dai ni, nang ngai anhte shakut shaja nga ai, tinang a matu sha galaw ai shaloi gaw bungli galaw ai nga i, Masha law law a na matu anhte galaw wa ten hta e, tinang a na akyu ara ngu hpe shagawm kau ra re majaw, maga mi de anhte wunpawng ni lang ai ga gaw daw jau ai, ngu ai ga si hpe anhte lang ai. Dai majaw, anhte a na sanggawm sa lam hte e prat hpe gaw gap wa ten hta, Karai Kasang hta anhte a na chyeju hta e prat hpe gaw gap ai ten hta e, masha a matu sha galaw yang, anhte grai sawn na zawn nga aten ni i, kai n kai sawn wa chye. Masha gaw kai n kai nau sawn wa jang, lahpawt ai myit ni grai rawng wa. Lahpawt ai myit ni tinang a na sanggawm sa lam hta e rawng wa ten hta e, grai sum dum wa i, masha. Grai sum dum wa jang gaw, masha gaw n kam galaw wa re. Rai timung, anhte na sanggawm sa lam hta e, dai sum dum ai lam ni a na lapran hta e, anhte na sanggawm sa lam hta e, maga mi de, dai ni nang ngai anhte prat pra nga ga ai sanggawm sa lam ni nlang hte gaw, ngai sum na matu prat hpe gaw gap ai n re. Karai Kasang a chyeju hta anhte amyat lu saga re majaw, dai amyat hta e anhte a na sanggawm sa lam hpe gara hku gaw gap na, ndai lam ni hpe anhte hkrang shapraw sa wa na ahkying aten hta e, dai ni gaw February shata ma re majaw, i Karai Kasang a chyeju ngu ai hpe e npawt hpang wa gaw shi a na tsawra myit hta rai nga i. Dai re majaw, Karai Kasang a tsawra myit hta npawt hkri dun shatai nna, anhte a na prat hkrun lam hpe gaw gap wa aten hta e, sum ai, n sum ai, kai ai, n kai ai, de a na si i maga mi de gaw manawn ai, manawn ai ni hpe lawm wa la. Dai zawn e mabyin masa lam hta, anhte dai tsawra myit hta e magam bungli bungsi ni hpe shakut shaja let nna daw jau wa aten hta e, anhte a na myit ngwi simsa lam, hkam la lu na shi a na akyu ara gaw, aw, htani htana a matu she rai nga ai. Ya ndai lam ni hpe ga baw sharawt wa jang, Sara Maw San Awng dai hpung gaw anhte lahpum lahpaw grai sharawt na matu, bai jaji hpe n-gun gang na matu hpe tsun wa mawt nga nna tsun na mung tsang. Tsawra ai nu wa ni, dinghkrai ni a matu bungli galaw mung, tsawra myit n rawng yang kaman sha rai. Dinghku a matu bungli galaw nga aten hta mung, tsawra myit n rawng yang kaman sha rai. Wuhpung wuhpawng a na matu, dai hta grau nna Karai Kasang a na matu, magam bungli hpe e gun hpai aten hta e, tsawra myit n rawng yang kaman sha re, ngu ai hpe e, mi yet sha anhte kahti galai hti maw wa aten hta e, kasa Pawlu gaw Korinhtu mare kaw na masha ni hpe shi shadum jahprang ra i. Ndai mungga htawn ai ahkying ten hta Korinhtu masha ni a na lam hpe law law nang kaw tsun sai i. Korinhtu mare gaw manu maga commercial city rai nga yang, nang grau ngai grau nga na shinggyim hkawng na rawt jat galu kaba lam dai ten na i, the first century ten hta gaw one of the largest commercial city rai nga i, shi port city ma rai i. Ndai sanghpaw daru kaba nga kahtawng ma rai nga ai. Rai yang gaw, shinggyim masha ni a na sanggawm sa lam hta e, shinggyim myi hte mu lu ai physical rawt jat galu kaba lam a matu sha myit numshawn shaw mat dai re ai majaw, Karai Kasang hpe e lum la ai, Madu Yesu hkye hkrang la wa hpe lum la timung, asak sanggawm sa lam hta dai shingna nau n nga ai, sam malu ai. Dai majaw Korinhtu masha ni hpe shadum ai ten hta, Karai Kasang na mauhpa chyeju ngu, kati kaba ai ngu hpe kasa Pawlu law law lang tsun dan ra i. Dai rai majaw, agang chyalang re ai prat hkrun lam na, jahkring jahkra re ai n grin ai, rawt jat, mungkan na nga ngwi pyaw lam a matu hkrai hkrai nau hkum shaja mu. Karai Kasang a na chyeju hpe myit dum let ai na anhte shakut ga, dai hta e pyi naw, dai chyeju yawng a na npawt rai nga tsawra myit hpe hkri dun shatai ga we, shi ga saw ra ai. Dai majaw, tsawra myit gaw kaning san ai re ngu ai hpe shi grai n tsun shi yang, dai kaning san ai tsawra myit a na dai lam n lawm dam yang kaman re. Dai majaw shawng daw hta shi lam masum hpe tsun ai. Ngai gaw masha a ga hte lamu kasa ni a ga amyu myu hpe chye tsun ai rai timung, tsawra myit n rawng yang gaw, mahku rawng ai sumseng hte ngoi gara ai shup sheng sha re. Asam mapa raw daja amyawk nga baw i. Amyawk ngu ai na lachyum gaw gap hkra na matu rai nga. Rai timung, nang gaw tsawra myit n rawng ai sha na, anhte tsun shaga nga ai lam ni gaw, tsawra myit ngu hta tatut hkrang shapraw ai magam bungli ma lawm wa ra i. Dai n lawm ai rai majaw, tinang nang hpe grai tsawra she rai nga ngu di na i. Shat n-gup mi, ntsin htinghkap mi, shing n kashung katsi nga ten hta e lum ai lama ma sha ba n dagap dam ai rai yang, ndai hpa n baw. Nang grai gaw kyin taw na re wa, myit gaw du re wa, nga timung i, lata n du wa jang, gara hku di na rai. Dai majaw nang gaw kaman, alaga belagya rai nga ai. Ngai myihtoi chye htoi hte sung ai ga yawng mayawng chye chyang ai lam amyu myu hku hkrum, amyu myu hkum nga ai hte bum hpe jasit kau lu ai makam masham rawng timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, kaman sha re ai. Ya kalang lang anhte magam gun ai ni a na prat hkrun lam n nga i, sharin achyin ai lam ni n nga, hpa n nga, tsun tsun ai theory grai gut ai masha gaw. Rai timung, kalang lang tatut na asanggawm sa lam hta e reflect n byin ai Asak n gawm sa lam a lam hpe nang tsun n nga. Nambat 3 hta shi hpa baw tsun a ta? Nye a arai ni yawng hpe ngai gam kau nna, nye a hkum hpe pyi nat kau na matu ap kau ai rai timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, kaman sha rai nga ai. Kasa Pawlu mu nga a dawng, Korinhtu mare kaw na masha ni a na i, for show, serving galaw nga lam ni, tsun tsun yang gaw, lamu ndung du na zawn nga ga si ga ngau ni, ye le shapraw. Rai timung, wa mashi bai wi law ni daw, Hkrit ya atat ta hpe kasa Pawlu yu n krem mu. Dai majaw ya nang gaw tsun ai hta, tsawra myit gaw kaning san ai re law, Korinhtu masha ni yu yu ga. Tsawra ai myit gaw galu kaba ai, sumnung shingdi ai, manawn masham n nga ai, grang ai ga n tsun ai, gumrawng gumtawng n rawng ai, n ding n man ai hta n kabu ai sha, dai tengman ai lam hta kabu nga ai. Ntsa daw de sha tsun dat ai hkying aten hta e, nkau mi tsawra myit hpe e advantage la ai masha ni mung nga wa chye rai majaw, nang gaw tsawra myit hte galaw ni hpe tsun. N ding n man ai lam hta n kabu ai sha, dai tengman ai lam hta kabu nga ai. Yawng mayawng hpe hkam mana ai, yawng mayawng hpe kamsham nga ai, yawng mayawng hpe myit mada nga ai, yawng mayawng hpe shakut sharang nga ai lam ni rai nga ai re ai. Ya nang gaw tsun mayu hta e, jahkring jahkra na matu sha anhte galaw hku na yawng rawng shakut sharang ai ngu ai lam gaw, nang kam ai rai timung, n kam ai rai timung, ngai kam ai rai timung, n kam ai rai timung, matut nna galaw ging galaw ang ai magam bungli hpe e nawng e galaw ga. Galoi du hkra galaw na, Madu Yesu Hkristu bai du sa wa ai ahkying aten ladaw gu ai ahkying aten hkra anhte galaw. IKBC hpe moi shawng e ngai tsun ga ga langai nga i. La anhte num anhte, Karai Kasang a matu anhte a na nawng jau ai lam ngu gaw, anhte a matu htani htana asak du hkra jaw tawn da ya sai re ai majaw, anhte mung shakut shaka ra htani htana re yaw. Kamsham let anhte magam bungli bungsi hkrang shapraw ngu gaw, marathon re lu yaw, marathon re, pungman, anhte nawng e sa ra, ya nang gaw shakut sharang, dai lawm ai i. Tsawra ai nu wa ni, anhte lahpum lahpaw sharawt na matu, jin nga chyalu rai sai i. Dai lam ni hpe lu galaw na matu ya dai ni gaw tsawra myit a lam masum hpe e, nu wa ni hpe tsun na re ai. Langai hta e, nambat langai ndai magam bungli ni yawng hpe lu galaw na matu gaw, Karai Kasang a na matu ngai hkrung na, Karai Kasang a na hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai Hkristan ni, dai ni nang ngai anhte tai na matu, Karai Kasang na tsawra myit, nambat langai anhte chye ra re. Dai tsawra myit hpe gaw agape nga na tsun nga ma i. N htup n mat ai tsawra myit, htak chye n re ai tsawra myit. Mungkan masha ni law law gaw, nang nyam yang ngai mung hkan nyam na, nang anyi ngaw galaw sai kaw na gaw, yawng ngai gaw yubak n yu re, nga baw byin byin chye re timung, Karai Kasang gaw, anhte hpe yubak kap ai ni naw rai nga yang pyi naw, tsawra la ai, ngu ai. Shinggyim masha ni a myit hte n dang chye na lu ai. Tsawra myit a lam hpe, dai ni nang ngai anhte dum ra na re ai. Tsawra myit hte seng na kasa ni law law lachyum shaleng ai, grai lachyum rawng. Dai hta e asak magut gu ten du hkra rai nna, Karai Kasang na chyeju a na lam hpe, jahtum jalai shinggyim wuhpawng kaw na shachyut hkrum nna Patmu zinlung kaw hkrai shingtai hta rai nna, Karai Kasang a na matu shi sak hkrung ra ai Yawhan kaning nga ta? 1 Yawhan daw kaba 4:16 kaw gaw, Karai Kasang gaw tsawra myit rai nga ai lam hpe shi tsun nga. Karai Kasang a na e lam hpe shi myit sawn sumru, oh, kaba dik ai tsawra myit hte rai na, anhte shinggyim masha ni na singawm sa lam hta magam bungli bungsi galaw wa Karai Kasang re ai ngu ai hpe e, Patmu zinlawng kaw nga ra mat ai ahkying aten hta e, shi kadai hte man n lu kanawn ai i, dai majaw, laika naw ka, dai majaw, kasa Yawhan a na laika 1, 2, 3, Yawhan a shagun dat ai laika 1, 2, 3. Shu sha ni e, nga na shi address gaw, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga, tsawra ai lam hta e anga nga ai wa gaw, Karai Kasang hta e anga nga ai rai nna, Karai Kasang mung shi hta e anga nga ai. She myit dat yu ga law, tsawra ai nu wa ni. Anhte a sakngawm sa lam langai hkrai, Karai Kasang a man hta e anhte grai rai na san seng chyoi pra dingman dinghpring ai ngai n nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hta e galaw ai mawai la ai lam, hkye la ai lam, anhte hpe jasan jaseng la ai lam, anhte hpe shading jahpring ai lam, anhte hpe shi kasha aya du hkra shagrau tsaw ai lam, lani mi na nhtoi hta anhte wa nga na shara destination hpe hkyen ya Karai Kasang, gade kaba ai tsawra myit re ai. Dai hpe chye na lu na matu, Yawhan a kabu gara shiga laika hta shi tsun ai i, Dai tsawra myit a npawt Karai Kasang gaw shinggyim hkumhkrang dagraw na dinghta mungkan ga ntsa de du sa ngu hta e, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau kau du hkra mungkan ga hpe tsawra ai ngu ai hte rai na, anhte hta e sa shadan shadawng htawng madun hpaw hpyan dat. Matut na shi tsun mau wa ahkying aten hta e, Yawhan, dai re ai majaw, dai tsawra myit hta anhte grin nga ra lam hta e, nanhte shada da tsawra nga mu nga nna tara ningnan nanhte hpe ngai jaw da made ai. Ngai nanhte hpe tsawra ai made zawn, nanhte mung shada da tsawra nga mu. Dai tsawra myit a npawt Karai Kasang shinggyim hkumhkrang dagraw na dinghta mungkan ga ntsa du sa. Shi sape ni hte rau lu rau sha rau kanawm tsun ai, shi hkaw tsun hkai dan ai dai Karai Kasang a mungchying sha ni hta tawn da ging ai myit jasat hta e, tsawra ai myit hpe e gyin mu. Dai tsawra ai myit a na lam hpe gara kaw reflect i, dai kaw hpa sa grau sa shadan shadawng na i, anhte a makau grup yin na, anhte hte kanawm mazum nga ni hta shadan shadawng na matu. I, ngai le grai tsawra myit grai kaba she re gaw, ngu ai lam hpe proof galaw na matu gaw, ngai hte kanawn nga ai ni a ntsa hta ngai gara hku treat galaw nga. Shanhte a na mai kaja lam hpe tinang gara hku myit numshawn shaw let tam nga. Dai nambat langai gaw, Karai Kasang na tsawra myit kaba lam hpe anhte chye na, na dai kaba tsawra myit hpe anhte a sanggawm sara lum la, dai lum la ai tsawra myit hpe anhte a makau grup yin na gara hku rai na, anhte garan kachyan nna reflect galaw na. Dai hpe nambat lahkawng hta e, tsawra myit a lam hpe tsun, agape a na lam hpe tsun wa sai, eros nga. Eros hte seng na gaw, i e, ngu majaw, shinggyim num hte shinggyim la lahkawng a na tsawra myit a lam. Nkau mi tsun yang gaw, dai hta hkum shan kanawn mazum ai lam, i e, ngu majaw, emotion lawm wa. I, ngai ndai shadang sha ndai hpe ngai yu ra manoi wa ten ta crush nga i, dai ni na numsha ni la tsun tsun ai crush. La ni mung maren sha le i, mungkan ga num sumpum mi nga kaw na. Dai langai mi hpe yu manoi wa ten hta, ti a na myit masin hta affectionate byin ai i gai rai na. Myit masin shamu shawa na dai shi hpe gai rai na, saw bai mayu wa zawn nga i myit masin pru ai. Ndai lam hpe tsun ai ahkying aten hta e, atsawm sha tsawra na hpe lu pyu ji kasa Pawlu bai tsun ai yaw nu wa ni. Ndai lam hpe shi kaning nga ta nga yang, ya nanhte ka da ai, nanhte hpe ka da ai lam gaw, lasha gaw numsha hte n hkrum yang gaw, mai nga ai, rai timung, hpye ai amu koi na matu, la langai hte langai tinang a num lu u ga, num langai hte langai tinang a la lu u ga, madu wa gaw htung hte maren madu jan hte kanawn u ga, madu jan mung dai hte maren madu wa hte rai u ga, madu jan gaw tinang a hkum hpe n up lu ai sha, dai madu wa hpe up nga ai, dai madu wa she up nga ai. Dai hte maren sha, dai madu wa mung tinang a hkum hpe n up lu ai sha, madu jan she up nga ai. Nanhte myit hkrum nna akyu hpyi sit shang ai aten ladaw da na a matu sha n rai yang gaw, shada da hkum koi gam nga mi. Nanhte n sharang lu ai a majaw, Satan e gunglau ai n hkrum myit ga, dai ladaw lai yang rau bai nga mu. Ngai ning nga ngai tsun nngai gaw, jep ai tara da nngai n rai, ahkang jaw ai hku she ngai tsun nga nngai. Masha yawng mayawng ngai zawn rai na ngai ra nngai, rai timung, langai hte langai gaw Karai Kasang kaw na tinang a chyeju kumhpa lu la shajang ma ai, marai langai mi gaw amyu langai mi, kaga gaw amyu kaga lu la shajang nga ma ai. Kasa Pawlu num hte la de a na relationship e, ndai lam hte seng na shi lu pyaw ji gaw rai nga. Dinghta mungkan ga ntsa gaw e, lu pyaw ji hku na lu nga, apyaw ji hku na lu nga yang gaw, mai gaw mai nga ai da. Rai timung, n sharang lu ai a nhkan ni rai n kai hkan galaw na hpe ma shi n ra. Dai majaw, ngai zawn rai na, i ascetic life, gai rai na, chukti daw atat ta hpe lu nga chyawm mai le, rai timung, ya i tsawra myit a lam hpe tsun taw nga rai majaw, ya dai ni anhte nang gaw dinghku num, dinghku la ni anhte yawng rawng, ya mahkawn shabrang ni lawm, lani mi na nhtoi hta e tinang hte myi yu sai htuk ai hte anhte kanawn mazum wa na. Dai hta e ya na gaw kasa Pawlu ndai ga hpe hpa majaw tsun na ta nga yang, Karai Kasang shatsan se shachyoi shapra da ya sai ngu ai hpun da, dai tsawra myit hpe n chye na re majaw, Korinhtu mare kaw na Hkristan tai taw nga la nkau mi, num nkau mi, hkaw he hkawm, saw se lawk lek hkawm ai mabyin masa grai nga. Dai majaw Karai Kasang anhte a na dinghku de ngu gaw, it is a union of God i, anhte hpe kanawn mazum da, pawng hpawm dat ya, anhte hpe unite galaw dat ya, Karai Kasang hta re. Karai Kasang a na pungding maka jahkrum garep nra shabung ai lam hpe anhte myit dat shagu ye, mungkan ga ntsa, num billion kaw nga wa, nye madu jan ngu ai hpe ngai madu mayu ai myit gaw, hpa hte ma n bung ai. E, tsawm ai she mu law, tsawm gaw tsawm dum na re, timung ngai shi hpe la na daram gaw ngai n tsun sa ku e, ye kadai hpe mu. Mungkan ntsa pungding maka jahkrum tawn da, garep nra shabung tawn da, Karai Kasang a na tsawra myit hta anhte hpe gumhpawn tawn da ya, lam hta e, dai ni nang e anhte shada kanawn mazum nga na, shada makyit mahkai nga na, ndai lam hpe Karai Kasang ngu mayu gaw, tsawra myit a lam hpe anhte tsun wa ten hta, ngai asak hkrung sa lam hta, oh, Karai Kasang ngai hpe n de n law tsawra di na, nye a asak hkrung sa lam hpe jasan jaseng shachyoi shapra tawn da ya majaw, nye hkum asak hkrung sa lam, dai chyoi pra ai hpunda hta hkrung lu ai ngu hpe Karai Kasang a chyeju hpe dum la, nye asak hkrung sa lam lu nye shakut. Maga mi de ningrum ningtau madang hte bai du wa ahkying dan, oh, ngai hpe Karai Kasang pungding maka jahkrum garep nra shabung hte jahkrum jahkrup tawn da ya, nye a ningrum ningtau hpe ngai tsawra. Dai majaw ya kasa Pawlu nang tsun, ala wa gaw num hpe up na hku mung n re ai ta? Num wa mung ala hpe up na matu n re ai. Mutual understanding and respect rai nga i. Dai majaw, la la, anhte wunpawng la ni mung la tsun tsun re i. Anhte a dinghku a baw re ai, re ai, dinghku a baw ngu ai hpe e, Karai Kasang gaw anhte hpe e alaga lai lai rai nna, num ni hpe dang sha na matu jaw tawn da n re ai. Ehpesu hpung masha ni gaw hpyan sai gaw, i dai hte seng nna, Hkristu gaw dai hpung hpe e shi a na asak hpe ap kau nna, dai hpung hta kap nga agang chyalang anaw abaw kapung kapang matsat shapat ayai aya lam ni mahkra hpe jasan jaseng shachyoi shapra nna, hpung shingkang arawng sadang hte hpring ai, dai chyoi pra ai hpung shata e zawn, nanhte a madu jan ni hpe tsawra u nga jang gaw, anhte la ni a na responsibility i gade kaba ngu. Tinang a ningrum ningtau hpe, tinang a asak ap kau daram, tinang n shang n shau ga, tinang n hpun yang n hpun u ga, nye madu jan tsawm ra, nye madu jan hkru ra, nye madu jan hte kashu kasha ni i, ngu mayu gaw, bai prat pra sa wa na, asak gaw. Dai re lu. Dai hte maren sha, nu num ni a na asak hkrung sa lam, oh, Hkristu zawn rai na i, tinang a asak hkrung sa lam hpe shagawm kau hkra nna tsawra taw nga ai, tinang a ningrum ningtau na tsawra myit hpe, Karai Kasang kaw na ningrum ningtau kaw du ai, ningrum ningtau kaw na anu ni hpang de du ai tsawra myit hpe manu shadan nna, ngai hkungga hte. Kalang lang anhte a na ideology kaw gaw, nanhte anhte hpe la ngu gaw, bau na matu rai nga le, makawp maga na matu gaw, demand, demand, demand na matu sha n re ai ngu hpe, nang gaw sharin nga kasa Pawlu. Dai hte maren sha, ngai tam jaw tawn da re nga, anhte la ni mung kawng kre na matu n rai nga i. Dai tsawra myit hte daw jau ga ngu na tsun ai hte, hpung kaw daw jau na matu sha n re lu yaw. Dai ni nang ngai anhte hpe jaw tawn da i ahkang aya, dinghku la langai hku na, nye a dinghku nta masha ni hpe ngai gara hku daw jau na re ta? Dinghku kanu langai hku na, nye a nta masha ni hpe ngai gara hku daw jau na re ta? Ndai lam ni hpe dai ni i, tsawra myit hte daw jau nga ga, ngu ai lam a ga baw npu gaw anhte sa nga ahkying aten hta, dai ni nang ngai anhte myit yu na matu rai nga mali ai re ai. Nambat masum tsawra myit a lam hpe gaw, nkau mi gaw philia mung nga, nkau mi gaw philos mung nga, sara din hpe loi bai confirm galaw ra na tai i, hpa mi rai rai, philia, philos mi rai rai. Ndai gaw brotherly love. Shinggyim nau na tsawra myit a lam hpe i, brotherly love i, philia, philos. Ndai hku na anhte la tsun tsun shamying ma ai. Dai majaw ya, anhte the city of Philadelphia nga gaw, ya ndai gaw, o, Chyum laika kaw na i, shingran laika kaw na, nawku hpung sanit kaw na langai mi rai nga, Philadelphia nawku hpung a lam hpe e, mying hpe la da rai nga, brotherly love. Masha law law hpe welcome galaw let rai na i, dai gaw e, shanhte ni a na tsawra myit hpe garan kachyan ai shara. Yang gaw, maga mi hku na nga, anau ni a na tsawra myit, kanu a hkritung langai kaw na sha tsawra hkrat wa, anhte hpu kanau ni a na tsawra myit. Anhte dai ni Wunpawng ni a shahtam gaw i, madoi chyu hpang langai kaw nga, anhte dai hkawn hpe la hkawn hkawn. Anhte a na nlang hte a na singawm sa lam, dai ni dai hta grau nna, Karai Kasang hpe kamsham ai anhte nlang hte a na singawm sa lam hta gaw, yawng gaw Hkristu hta e kahpu kanau ni rai nga ai. Marai langai kabu hkanum hpa lam ni hkrum ai ten hta e anhte rau sha kabu chyeju shakawn. Marai langai ngai kadaw kadan i, oh, rawt na matu lami n jin shi nga ahkying aten hta anhte shada lakawn lanawn sharawt tsatsaw pawn ba la ai. Ndai lam ni hpe anhte gara hku galaw lu na matu, dai ni nang ngai anhte myit yu hpa langai mi rai nga mali ai re ai. Hpunau hpe tsawra ai hta, shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu. Hkungga shaka lara ai hta shada da shagrau hkat nga mu. Shakut sharang ai hta kadawn kanawn hkum rai myit. Wenyi hta alet nga mu. Dai Madu a bungli hpe a galaw nga mu. Myit mada let kabu gara nga mu. Nni nkri hkum yang, myit hkum kaji nga mu. Akyu hpyi ai hta htep lahti rai nga mu. Chyoi pra ai ni a ra ai lam a matu mara gam jaw gam ya nga mu. Manam daw ai lam hta shagrau nga mu. Nanhte e zingri zingrat ai ni hpe shaman ya mu. Dagam dala hkum rai mi. Kabu gara re ai ni hte rau kabu gara nga mu. Hkrap ngu hkrap ngoi re ai ni hte rau hkrap ngu hkrap ngoi nga mu. Langai hte langai shada da myit shara mu. Arawng lam n tam ai sha, arawng n lu ai ni hte mazum hkau nga mu. Tinang hkum hpe hpaji rawng ai zawn hkum nawn nga mi. N kaja ai a majaw, n kaja ai hku kadai hpe mung hkum tai mu. Masha yawng mayawng a man e htap htuk ai ningli madun na myit yu nga mu. Nanhte rai lu myit dai daram, masha nlang hte hte myit hkrum nna hkau chyap nga mu. Tsawra ai ni e, tinang nan matai hkum htang mu. Karai Kasang a pawt sindawng na hpe a la nga mu. Kaning rai nme law, dai Madu tsun ai gaw, matai htang na ahkang ngai chyu sha lu nngai, ngai tai na we ai, nga nna ka da nga ai. Dai hta n-ga, nang hpe hpyen ai wa kawsi nga a yang, shi hpe shat jaw u. Hpang gara nga a yang, lu na a jaw nga u. Dai lam galaw n yang gaw, shi a baw ntsa e grung nga ai awn n-ga nang sumpum da nu ai. N hkru n hkra ai wa gaw nang hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u. Roma Hpung masha ni hpe shagun ai laika i daw kaba 12 kaji 10 kaw na anhte hti ma wa ten hta e, ndai the practice of brotherly love. Shinggyim nau na tsawra myit makau grup yin na ni hte anhte kanawn mazum nga ten hta e, base galaw ra i, tsawra myit hta anhte hkrang shapraw na, action na lam hpe e, ya nang kaw kasa Pawlu tsun maw wa rai. Manu maka htuk manu i, anhte shinggyim masha hku na galaw lu na lam ni, yak ai zawn zawn nga mabyin masa lam ni grai gaw nga. Rai timung, ndai lam ni gaw yawng hkra Karai Kasang anhte hpe e matsun tawn da ai. The practice of brotherly love nga i. Anhte na singawm sa lam hta gaja wa nan hkrang shapraw ra. Ngai nang kaw grai ra gaw, ya anhte majan mahpan wa prat rai taw nga majaw, ya ndai prisoner of war, majan mahpan hta e rim hkrum ai ni a na prat hpe ndai Chyum laika kaw na npawt hkridun shatai ra. Hpyen wa laknak jahkrat nna rim hkrum wa ten hta majoi zingri zingrat n mai di ya nang kaw na rai nga. Shat lu sha jaw u, ana ama nma kap taw jang, ahkang gyit ya nna, ya tsawm sha nna shamai shatsai lam hpe galaw, ya nang kaw Chyum laika tsun. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte a na singawm sa lam hpe bai nhtang sumru dat yu ten hta, myit sha hti mau wa lam ni law law, anhte na singawm sa lam hta gade daram hkrang shapraw na, gade daram hpe anhte lu galaw magang na, gade daram hpe naw, anhte naw hkrang shapraw ra nga ga ai. Dai ni nang ngai anhte dum na re ai. Tsawra ai nu wa ni, ya dai ni hpungdim maga de du maw na re. The brotherly love. Karai Kasang a na tsawra myit a lam hpe anhte shinggyim wuhpawng hta anhte garan kachyan ga ai ahkying aten hta e, Karai Kasang a na tsawra myit, Karai Kasang a na chyeju hpe anhte myit dum nna galaw ging ai ngu ai lam hpe e, Abraham hte Sara na mabyin hpe e htawng madun let, dai ni na mungga hpe hpungdim na re ai. Ndai mabyin gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 17 ram kaw na npawt hti yang kau na manu ai i. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 17 ram du ai aten hta gaw, Abraham gaw asak 99 ning rai sai da. Sara gaw shi hta 10 ning ram kaji rai nga, 89 ning rai sai ga rai nga. Dai aten hta e, Karai Kasang gaw shi hpe amyu kaba shatai na, ngu ai ga sadi ni law law jaw lai wa tim, i prat ladaw ni, ni hte ni hte lai maw wa, hpa lachyum n pru wa. Jahtum jala e shi a na Sara hkyen lajang ai hte rai nna, shingnam num Hagra hte pawng nna Ishmaela hpe shangai. Tim Karai Kasang masat ya gaw, dai kaw na n re ai. Na madu jan Sara kaw na nan, ngai nang hpe kashu kasha shaprat na ahkang jaw na. Atim, a year after, it didn't happen anything at all. Hpa ma n byin wa. Timung lani mi na nhtoi hta e, manam masum shi kaw kra, manam masum shi kaw kra. Dai manam dai ni hpa baw re ta nga yang, Sodom hte Gomora mare a na n hpru n mai n shawp ai lam ni hpe e, Karai Kasang kaw hkrang bu nna, Sodom hte Gomora na mabyin masa hpe wa yu nna, jeyang na matu sa wa rai nga. Dai zawn e ahkying aten hta e, hpat wat kaw e Abraham yan Sara shanu nga, kahtawng de shanhte marai masum du wa re aten hta e. Abraham na myit jasat hpe anhte dai ni ya nang kaw jawm hti let na, na la na matu i, Ningpawt Ninghpang laika hta kaning nga ta nga yang, Abraham gaw shani jan ja ai aten e shi a sun chyinghka lam e dung nga yang, Yehowa gaw Mamre a wenyi, Mamre a wa myi hpun makau e shi kaw dan pru nga ai. Nang gaw e, ntsa lam yu dat yang manam masum sha nga, rai tim nang gaw e, Yehowa lawm ai manam masum rai taw. Ya ndai hpe hpang e Mawshe bai ka ai rai nga i, Mawshe hpe bai jahpaw jahprang na ndai zat lan ni hpe gaw Mawshe bai ka. Shi mada yu u yang, shi a makau e masha marai masum tsap nga ma ai. Dai ni hpe mu jang, shi tau la na nga, sum chyinghka nna gat sa nhtawm, dai ni na ahkying aten hta e, Chyum htai sara ni tsun ai gaw, "The hospitality is dying in this country," and manu maka re i ngu mayu gaw, ndai anhte a na shinggyim mahpawng society kaw na htum magang sai da. Moi hkan nang gaw anhte manam grai ra ai i, tim ya gaw anhte gaw manam nga jang anhte hkrit ai madang de anhte gale wa i, kaning san ai ni mi she du na re pa n chye nga baw le i, in the names of so many things le, ana zinli nga hpa hpa kaning san ai re. Tim ya nang gaw Abraham na mabyin gaw dai masum hpe mu yang shi kagat sa ai, kagat sa wa. Shi mada yu u yang, shi a makau e dai marai masum tsap nga ai. Dai ni hpe mu jang, sa tau la na nga, sum chyinghka nna gat sa wa nna, ga de dingyawm dagup let tsun wu ai gaw, nye a Madu e, na a man e ngai myi man pa nga nngai rai yang gaw, na a mayam wa kaw na hkum lai sa wa et. Ntsin loi mi la sa ya de ga, nanhte a lagaw kashin kau ngut jang, dai hpun npu e naw sa nga mu. Muk n-gup mi mung ngai naw la sa na nngai. Shing rai nanhte myit shalan la mu, dai hpang lai sa wa na rai nga ai. Kaning rai nme law, dai matu nanhte a mayam wa kaw nanhte du sa manit dai, ngu nna shanhte hpe mung, nang tsun ai hte maren, nanhte du sa manit dai, ngu wu ai. Shanhte mung, nang tsun ai hte maren di u, ngu mu ai. Shaloi Abraham gaw sum kata e nga ai Sara hpang de alawan gat shang wa nna, muk shadung jare masum alawan gan gumchya nhtawm muk pa kabaw u, ngu nna tsun wu ai. Bai Abraham gaw dumsu hpung de gat sa nhtawm, nu nu nai nai rai hpum sau ai dumsu kasha dun wa nna, shangun ma hpe ya wu ai. Dai wa mung alawan sat lajang wu ai. Shing di, htawbat hte nga chyu mung shi lajang ai. Dumsu kasha mung shi la nna, shanhte a man e kabaw jaw mu ai. Shi chyawm gaw dai hpun npu e shanhte a makau e tsap nga ai, shanhte mung sha nga ma ai. Zat lan gaw, Karai Kasang a na chyeju lam hta shi a na prat hkrun lam ting hpe e gaw gap wa i. Kalang lang ngai Abraham na shara kaw ngai myit chyam yu ga, dan ngan re Bala nawku htung naw ai mungkan, ya shi nga gaw dai ten nau Hkanan mung rai nga i, Hkanan kaw na she shanhte ni htaw Egutu mung de shi kashu kasha shumshi ban kaw du ma wa, du ma wa. Dai mung de hpang e shaning 400 ning jan yang hkai bai du wa. Ga sadi law law jaw tawn da shi hkrum ai law. Timung, shi a na shani shadang na sanggawm sa lam hta, Chyum laika gaw anhte kadun mi sha tsun ai zat lan hku na jaw gaw n re law. Yak ai ahkying aten ups and down gai law na re. Rai timung, Abraham na prat hkrun lam hta, shi hkam la lu ai chyeju lam ni hpe shani shadang na sanggawm sa lam hta n malap. Ya mi tsun ai, kasha ga sadi jaw tawn da ai, Ishmaela mung n re ai bai nga, de hpang gaw laning mi hpe nau na na taw sai. Kalang lang anhte na sanggawm sa lam hta e, tinang myit da da, myit yaw shatawng shada da lam n byin wa, chyum mungga gaw gaw tsun ai sha re, grai mayat maya galu kaba gumja gumhkra ringhkang gan ga na mi nga timung, she yu dat ga nga yang gaw hpa pyi n bawk sha re. Karai Kasang ra tsaw awng shawng ai sanggawm sa lam hta prat hpe gaw gap na matu kalang lang shinggan kau da mayu myit pyi naw, anhte hta n dum shami Satan bungli galaw na anhte kaw pru wa chye i. Tim ya ndai gaw, katik katak re nhtoi hta e, shi kaw manam masum du rai nga. Abraham, kanang na pru ai nem pyi n chye, mai yu shalai kau dat ai le. Rai timung, shi a na sanggawm sa lam hta n rai nga lu. Aw, dai manam masum pru wa jang, kapu kara rai na shi kagat du na, dai manam ni hpe tau la ai. Hkring sa na shara jaw ai, lu na ntsin du ya. Hkrunlam galu kaw na wa re majaw, nanhte jahkring mi naw ban sa la mu, ngu ai hku nna, shanhte a na matut na hkrunlam hkawm sa wa na matu, shanhte a na singawm sa lam hta jahkring mi kan jahpring dat ya i, madu jan Sara hpe alawan ladan rai nna, mukgan kabaw shangun, sagu hpung de kagat sa nna, nu nu nai nai ngu gaw, i sha mu ai u pra hkalung rai nga, dai hpe larau daw sat nna, daw jaw daw ya ai. Sha nga alet e tsun wa hta, hpa baw lawm wa ta nga yang, Sara na lam hpe san. Nan htaning rai jang, ndai ahkying aten hta e, nan a kashu kasha myi man mu lu na re. Sara dai shaloi mani rai nga, tim lamu kasa ni e, lamu kasa ni rai nga teng gaw, manam hku na rai nga, dai manam ni, Sara hpe nang mani ndai nga, Sara pa naw ngai mani nngai nga, pyi naw naw ndang hkra re. Teng yang gaw, ndai ni gaw gara de sa wa i ga, dai shaloi shanhte hpe matut tsun ai gaw, Sodom hte Gomora mare a na lam de, shanhte lai sa wa na re lam hte i, nhpru nmai lam hpe anhte sa sagawn na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe shabya na matu dat dat ai ni re nga shaloi, Abraham kajawng ai. Abraham kajawng. Sodom hte Gomora mare sa hpya na matu sa wa lamu kasa ni, Abraham hte nta masha ni a na myit jasat i, Yehowa kaw na lu la ai chyeju hta Yehowa matu hkrung na ngu ai myit sha n rawng yang, manang hpe daw jau na myit tsep kawp n nga. Karai Kasang a matu hkrung na matu tsep kawp n mai byin. Chyeju kam htaw hkap gare la wa n rai wa i? Abraham myit sat gade kaja ngu i? Anhte lama rai gaw, re ai dai mare me gaw rai n kai san ai mare re, yawng nat kaw ging ai rai nga. Ya kalang la, anhte mungdaw nkau mi de na i malu male ga gaw la, she rai gaw e, rai n kai rai na nga nga gaw, nga na. Tim Abraham le tsun jang ai law, kasha Lot yan nu wa ni nga majaw sha gaw hkai n rai na re. O, shaga shaga rai gaw, Sodom Gomora na nhpru nmai lam hpe jep sagawn let nna dai hpe e, jeyang na matu sa ni she rai taw. Yang shi tawng ban jang ai, e, hpunau ni e, taw, dai mare kaw nga taw ai ni mung, yawng ni gaw nhpru nmai galaw ni gaw hkai gaw n rai kau law. Dai mare kaw na dinghpring ai ni hte ndinghpring hte rau na shabya kaw na hku nga gaw, hkai Karai Kasang gaw daram gaw tsawra myit n kaba gaw n rai na n hten i? Yang shi dara hpang ai, e, hpunau ni e, dai mare kaw e, Karai Kasang hpe e kamsham let ai na, dinghpring ai hte nga ai masha 50 nga dang e nanhte jahten na i? Tawng si tawng man galu galang re i, dai hpe kadun ai hku tsun ga, n jahten na re ai, n jahten na re. Bai sawn yu, 50 n dang hpring taw. I, 50 kaw na manga yawm, 45 ram di mahkoi nga dam yang gaw, i jahten kau na rai. Karai Kasang, ya na gaw, Satan gaw Karai Kasang a na ka dat nga i? Timung, dai ten hta Abraham chye gaw manam masum bai, n jahten na re ai. E, loi ha naw myit galu ya rit law. 45 mung dang hpring gaw i jet wa, jet wa, ya kalang la anhte lama ma bungli galaw na ngang lata layung daw di na gara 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 nta ngu na i? Ya hteng gaw ngai pa naw mu madu yan hpe tsun ai la. Anhte gaw e kasa hpawng tim hpe ang ai gaw, htinggaw 50 ting nga gaw, buga hpung ngai kaw na marai masum she sa naw, anhte htinggaw mying rai ngai ngai lit la gaw, htaw wa htaw sa hte nga shara jaw, lusha nang daw na she rang me gaw, ngu pa naw i tsun hkra re la. Lala anhte ta layung hkan daw yu hpa. Timung anhte kalang lang myit wa jang i, n jin n ngut ai ni gai law lau chet jahta jang gaw, tsatsam na mung le tsang ai zawn nga le hkam sha. Marai 40 n nga taw. Abraham bai tawng ban. I, chyeju hte loi naw ha naw sharang ya rit law. Marai 30 mahkoi nga tam yang gaw, bai layung daw n nga. Marai 20. Madu e, chyeju hte marai 20 sha timung naw, sharang ya mi le taw, mai, mai hti yu, n nga. Jahtum Abraham kaning nga tsun nga ta nga yang, ngai e matsan dum ai hte rai nna, marai 10 nga n yang gaw, chyeju hte naw sharang ya mi le. Timung anhte yawng zatlan kaw chye i, marai 10 dai kahtawng hta n nga taw. Karai Kasang a mu kasa ni i, Karai Kasang hte rau sha rai na yawng mu. Kaja wa, Sodom hte Gomora mare kaw du ma wa ahkying aten hta, Sodom Gomora ngu gaw byak taw mare n re lu, dai aten hta manu maka, dai mungdaw, dai mungkan a na i, dai shara kaw gaw, dai ahkying aten hta gaw manu maka commercial city kaba, Sodom Gomora. Hpaga yumga rawt jat galu kaba re ai majaw, sai mayang re akyang lailen ni hta gaw htyat rai taw nga mungkan re. Ya anhte ni nawku hpung shingra kaw sha anhte jaw taw majaw sha she re law, shinggan hkan e hkaw he hkawm ai ni, manaw maka nga ndai mungdan mung i. Anhte yawng chye ga, lamu kasa yan, dai gaw marai hkawng sha rai sai i, matut na sa wa ten hta. Abraham a kasha Lot nta masha ni chyu she shanhte hpe hkap bawp hkalum la. Shana ahkying aten du yang gaw, ju sai gaw e, dai mari e na la ni da. Dai manam yan hpe masem mayu majaw, nu woi wa e zingri zingrat ai na nan, Lot yan nu wa ni hpe e zungrut htu. Lot gade daram du hkra rai na e, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga rai majaw, manam ni hpe mai shadawng ai ngu hpe shi chye majaw, dai yan hpe gaw nye manam she re law, nang la pyi garai n chye she, nye shi sha hkawn sek hpe shaw ya na nga tim, no. Gade daram hkyit saw hkyit pyet kaw e rai mat ai, akyang lailen, shinggyim wuhpawng hta hkyen tsa ma wa, mabyin masa. Jahtum gaw lamu kasa yan, nan nu wa ni hprawng sanu. Anhte yawng chye hte maren Sodom hte Gomora na mabyin masa gaw, dai ni du hkra i, n hpru n mai ai, Karai Kasang a na chyeju hpe myit dum ai sha na, Karai Kasang a na matu hkrung n kam ai ni a na singawm sa. Jahtum shalai dai gaw wa gre mat ai mabyin masa lam hpe anhte chyum mungga hta anhte mu lu ga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte tsawra myit a npawt Karai Kasang hpe kamsham ai ngu lam hta, anhte a na singawm sa lam hpe, anhte tsawra hte na i, anhte hpe singawm sa tsawra ngu Karai Kasang na chyeju lam hpe myit dum nna, dai hpe manu shadan let, nang ngai anhte dinghkrai ni a na singawm sa lam hpe i, Karai Kasang ra tsaw hku na hkrung na matu grai. Nang ngai anhte hte e mahkri shawn nga dinghku ni a na singawm sa lam hpe, Karai Kasang ra tsaw hku na anhte gara hku rai nna, Karai Kasang na tsawra myit hta, dai dinghku hpe gaw de na, makawp zinlum tai let i, lanu lahku let nna, shi a hpung shingkang hpe shadan shadaw dinghku tai na matu, anhte gya ra ga ai. Dai dinghku ni a na shinggan de, anhte shinggyim wuhpawng, na htingbu wa hpe nga tsun tawn da. Anhte na singawm sa lam hte tsat tsat taw nga i, seng ang ai ni nga, n seng ang ai ni a na singawm sa lam man hta, ninghtoi sakse hkum tai na, myit sha tsun sai, the practice of brotherly love. Anhte na singawm sa lam hta e, dai hpe hkrang shapraw na re ai. Ngai le ndai Roma hpung masha ni a na laika na conclusion hpe ngai gai ra re. Nanhte a na hpung magam gun langai hku na, lani mi na nhtoi hta e, nye a mat tan kaw ma, ndai zawn nga, ka na zawn nga, gai myit kaw e, myit makun nga nngai law. Lai sai ten hta KBCUSA ginwang magam bungli hpe galaw ten hta ka, tinang hkrai n dang di ai bungli ni gai law i. Ngai hpe shingdep shingtau tai lai wa ni na mying hpe ngai dai ni du hkra ngai naw matsing e yaw. O, manam sumpum mi hpe shara jaw lai wa nna, mying ni hpe ye ahkying aten ang ai aten du hkra ngai tsun nga nngai. Kasa Pawlu, Hkristu a magam bungli hta e daw jau lai wa ni a mying hpe malap ta, kaning nga ta nga yang, Roma hpung masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 16 hta e, ngai hte rau Yesu Hkristu a amu shingtau ai, Priska yan Akula hpe shakram ya mi, Prisila hte Akula hpe shakram ya mi. Shan gaw nye a asak a matu tinang a bu, tinang a du baw shatawng kau manu ai rai nna, ngai hkrai sha n rai, maigan na hpung ni yawng hte mung shan hpe shakawn ga ai. Shanhte a nta e shanu ai hpung hpe mung shakram ya mi. Ngu mayu gaw, Prisila hte Akwila, kasa Pawlu a na matu ngang gaw, gara kaw tim shi san tsap, kasa Pawlu hpe n re lu. Dai Hkristu a na kabu gara shiga hkaw tsun hkai dan ai wa a matu, ma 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 du baw ba nawng gwi ai. Shan yan na nta kaw e, dai aten na hkrit tsang ra ahkying aten rai nga i, nawku shara hpe jaw ai. Asi mung e nga ai Hkristu a matu shawng si ai asi rai nga ai, ngai tsawra ai Eponetu hpe shakram ya mi. Nanhte a matu mara grai wa shakut sharang ya sai Mari hpe shakram ya mi. Nye a baw sang re ai nanhte hte rau htawng rawng yu ai Adroniku hte Yuni yan hpe shakram ya mi. Dai yan gaw kasa ni hta e arawng lu ma ai rai nna, nye a shawng e Hkristu hta e de lu ma ai. Ngu mayu gaw, Hkristu hpe lum la nna sat hkrum ai yan rai nga ma i. Dai Madu hta e ngai tsawra ai Empilatu hte hpe shakram ya mi. Anhte hte rau Hkristu a amu shingtau ai Awban hte ngai tsawra ai Staku hpe shakram ya mi. Hkristu hta e jet rai nga ai Apele hpe shakram ya mi. Aristobulu a nta na ni hpe shakram ya mi. Nye a baw sang wa Herodian hpe shakram ya mi. Narkiso a nta na ni, Madu hta de ai ni hpe shakram ya mi, nta ting wa magang sai i. Dai Madu a bungli gun hpai ai Truphena hpe hte Truphosa hpe shakram ya mi. Dai Madu hta e ngai wa shakut sharang ai tsawra ai Pasi hpe shakram ya rit. Dai Madu e lata la ai Ruhpu hte shi a kanu hpe mung shakram ya mi. Asunkritu, Hpelegu, Hame, Patoba, Hama hte shanhte hte rau nga ai hpunau ni hpe shakram ya mi. Hpilogu hte Yulia, Nerera hte shi a kajan hpe mung, Olumpa hte shanhte hte rau nga ai chyoi pra ai ni yawng hpe mung shakram ya mi. Nanhte shada da chyoi pra ai apup hte shakram ya mi. Hkristu hta de ai hpung ni yawng gaw nanhte hpe shakram dat ma ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni sara maw sa nawng hpa hte seng na wan dit di galu ai mying hti nga ma ta? Ya mying hti lai ma wa ni wa, lai wa sai, shanhte yak dik ai nambat langai la ten na, Pahtama ya su aten daw gaw shanhte shakut ai aten hta, lani mi na shaning 2000 ning jan ai aten hta, shanhte mying hpe ning re a matsing nga na mi, hti ya na ma ai ngu hpe dum yang mung gaw dum ma ma ai n re ai. Kalang lang i, magam bungli bungsi lam ni hte ang wa aten hta, magam gun manaw manang ni htaw, buga de na ni hpe e shaga byin ai aten hta, shanhte wa le, nu wa nanhte ni a mying nkau mi hpe dum nga ma ai yaw. Nanhte nta kaw wa manam ai ahkying aten hta dai hku rai sa, i, shanhte kasha ni gade ram kaba ma sata? Nanhte a na daw jau dat ai lam ni hpe e dum ya nga ma ai law, nu wa ni. Bai hpunau ni e, nanhte kam la ai sharin shaga lam hte nhtan shai let, shai bra sharun ai hpe myit kataw shara shabyin ai ni hpe koi yen nga mu. Shanhte hpe koi gam nga myit ga, ngai nanhte hpe shadum dat made ai. Kaning rai nme law, shing re ai ni gaw anhte a Madu Hkristu hpe n daw jau ai wa, tinang a kan a matu sha tsang nga ma ai rai nna, naw kaja nga ma ai ni a myit hpe ga sau ga pyaw hte hkalem kau ma ai. Nanhte a madat mara ai myit chyawm gaw masha nlang kaw chyam wa sai. Dai re ai majaw, nanhte a matu ngai kabu gara nga nngai. Rai timung, nanhte gaw mai kaja ai lam hta hpaji byeng ya, n kaja ai lam hta san seng ai myit rawng nga myit ga, ngai naw ra nga nngai. Kasa Pawlu na last conclusion laika i ndai Roma hpung masha ni hpe shagun ai. Shi kalang pa ndai Roma laika hpe ka ai ten hta, shi n du ga shi Roma mare de. Rai timung, shi hte rau sha rai na sasana magam bungli hta e daw jau lai wa na mying hpe shi ka let, anhte mung matut shakut ga law, ngu na shi n-gun jaw taw lam re ai. Tsawra ai nu wa ni, IKBC a na prat hkrun lam 10 ning jan sai. Matut na 25 ning, 50 ning ngu nna jaw gu prat galu ai buga hpung a labau hpe, nang ngai anhte hpe jaw tawn da ahkying aten ladaw hta e, Karai Kasang a na matu anhte naw gaw gap ra na re ai. Loi hkring hkawn na mahkawn gaw, na pyengdin ninghtoi shatu u da. Dai pyengdin tu wa lu na matu gaw wan sau ra ai. Dai wan sau a mying gaw tsawra ai myit rai nga ai. Tsawra ai wan sau hte anhte a na ninghtoi hkum hpe shatu shaleng nna, Hkristu a matu daw jau let, lani mi na nhtoi hta e Hkristu gaw, ara rai sa, kangka ai hte kaja ai nye a mayam e nga na, asak laika hta matsing tawn da ya anhte mying hte hkrak rai na nan, htani htana aten hta e anhte hpe e hkap shagrau na hpe, myit masin shamu shamawt ai hte rai na, anhte kabu chyeju shakawn let, Hkristu a magam bungli hpe tsawra ai myit hte anhte matut na daw jau sa wa ga law.